Voici les magnanitas qui chantaient le roi David. Aux morts qui sont bien morts, sont vous le chanter ainsi. Happy birthday to you, happy birthday to you, à tous les fidèles défunts, pour qu'ils ne reposent pas en paix. Et surgissent les squelettes de leurs lourdes sépultures pour empiffrer de churros, boissons fraises, des molles et noirs, avec tout l'amour, préparé par sa commère, Frida Kahlo. Et bien entendu, qui vienne n'importe quel abruti, bonne espèce de rien, trébuchant sur des citrouilles pour se saouler avec des tepache. Qu'il faut, c'est le parti d'aujourd'hui pour tous les pots de l'âme. Pour les morts, ainsi pour les vivants. Aïe, morte chauve froide, Catherine. Quelle fiesta nous allons t'organiser. Aujourd'hui seulement, je vais t'agacer ta dos condamné. Alors, profite-en. C'est le moment de prier, Friducha. Afin que tes amis qui viendront à cette bacchanale ne disent pas que tu es la plus bonne qu'ils aient rencontrée. Sale vieille arabe qui répare des relaces. Allons-y à la chingada. On y est accueillis. Non, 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 jamais, jamais de la vie. Je vais faire ma belle et nous verrons quel abruti des mendiants ose prétendre que je ne l'ai pas accueilli comme il le mérite. Tequilita? Allez, pourquoi pas? À ta jambe de bois. Ah, la première gorgée est celle qui cale, dévalant comme des bouées de cartouches dans ma gorge. La soupe se passe comme de l'eau de source. Diego? Dieguito? T'es là? Diego? Tu es rentré ou t'es déjà parti? Comment on se sent seul lorsqu'on est seul? Tellement abandonné, comme une feuille au vent. Aïe, mes Diego. Ah, mon Diego? Il ne l'a jamais été, ne le sera jamais. Il s'est suffi à lui-même. Mon bébé. Viens me voir un instant. Je te prépare des tamalitos avec des feuilles de bananier à s'en lécher les doigts. Tu peux même lécher les miens. Ils sont en meilleur goût que la viande de gibier. Tu peux m'embrasser ici ou là. Et si tu es bien gentil, tu peux continuer à aller plus loin. Du coup, tu veux pas un boisson de céleri ou un taquito de huitlacoche? Ça fait chier, bordel. Une vieille acariâtre, voilà ce que je suis. Vieille mendiante, dépendante. J'arrête pas de chialer le monde avec mes plaintes. Bien pensu que je t'entends golu avec les sexes béantes. Ça n'est pas sans faux si ça
la femme est assistée et gâtée. Non, my darling, qu'il continue à prendre ces gros bonhommes qui ne s'effacent pas. Je sais qu'il doit se briser les chines pour ramener du fric et entretenir cette vieille radieuse. C'est pour ça qu'il a sa Fridita, pour qu'il lui garde les tortillas au chaud, le chocolat chaud et sa couche chaude. Alors qu'elle tient bon, elle reste debout. Diego l'a déjà dit. L'alcool et la religion ne sont pas des bons stupéfiants. C'est l'heure de la promenade, Madame Frida. Oh, si vous voyez que le soleil est beau. Voulez-vous que je vous apporte de l'eau de guanabana ou de l'eau de coco? Oh mon Dieu, mais comment un cognac à cette heure-ci? Et surtout, ne fumez pas, ni cigare, ni marijuana. Vous êtes un jeune et ça va vous faire mal. À présent, qui te fait souffrir? Le dos? Ta jambette? C'est drôle, ils viennent à peine de l'opérer encore une fois. À mon avis, cette blessure est en train de cicatrisation. J'ai l'impression que ce ne sont que des prétextes pour lui mettre de la morphine. Elle est en train de s'habituer, la madame, et ensuite elle va finir comme une teporocha allongée sur un banc. Ok, calmez-vous, ça suffit, c'est assez. En ces moments, vous pourriez être bien 3 mètres sous terre servant d'engrais pour les fleurs du Camposanto. Et ce que vous faites ici, vous êtes ici, oui c'est vrai, avec la colonne vertébrale toute tordue, une jambe purulente et un mal des chiens danseurs. Mais grâce à Dieu que à cette heure-ci, nous ne soyons pas en train de vous veiller. Aïe, mamacita chula, mais quelle horreur elle s'épanne, cette vieille folle. Avortement, fœtus, enfant mort. Elle fait son autoportrait transpercé par des bouts de métal qui la traversent tel Saint Sébastien. Oh la pauvre, qu'est-ce qu'il a en tête? Infirmière, donne-moi le sérum, allez. Piquez-moi dans la veine. Là, pique-moi bien, chatte malheureuse. Ne sois pas radine. À la place du sérum, mets-moi de la tequila. Si la douleur ne passe pas, au moins je l'oublie. Allez, petite main. Qu'est-ce qui t'en coûte, hein? Juste un petit peu de mescal. Maudite chienne, maudite route. Ôte-toi de mes pieds. Couvre-toi des couleurs. Je ne veux plus te voir ici, profiteuse de ma mauvaise santé. Tu me maintiens en vie, sinon tu perds du fric, n'est-ce pas? Mugrosa sangana morte de faim. Pobre Benedito que habita en la serranía. Pobre Benedito.
vous présenter ma best friend, la Catrina, la tante de jeune fille, la Catrina Dientona, Madame la Mort, souveraine du Mictlan, qui me guette à chaque instant. Elle essaye de me séduire, moi. Moi, je me fais prier. Qu'elle se les gagne, l'ingrate à parjure, seulement aujourd'hui, parce que c'est le jour des fidèles défunts. Je t'ouvre la porte de my house, sinon, de mensa te dejaba pasar. J'avais rendez-vous avec la Frida, mais elle m'a fait faux bon. Et ils vont voir. Elle a eu 2 accidents graves dans sa vie. Le premier contre un tramway. Depuis ce jour, tout est jus de la mort qu'elle a camé grandi que de la vie. Et quoi faire d'autre sinon de me dérober? J'avais à peine 17 ans. J'étais pressée d'arriver chez moi à Coyoacán, qui était alors un tout petit beau village proche de la capitale. J'étais en bus quand le tramway a croisé ma vie. Ce fut un choc très bizarre. Pas violent, mais silencieux et posé. Et il nous a fait du mal. Surtout à moi. Dans le choc, un tuyau a traversé mon corps. Depuis ici, jusqu'à là. Un bout de métal dur et froid émergea de mon vagin. Inexplicablement, mes vêtements étaient en lambeaux. Et je me retrouvais là, toute nue, dans un bain de sang, transpercé comme un papillon de collectionneur, crucifié comme le Christ. C'est comme ça que j'ai perdu ma virginité. Couverte de poussière, d'or des pieds à la tête, parce que quelqu'un transportait un sachet d'or en poudre qui lui est tombé dessus, mêlant le doré au purpure de son sang. La danseuse! Regardez la danseuse! Elle se meurt! Une ambulance! Tous croyaient que j'étais une danseuse. Quand ils t'ont débarrassé du tuyau, tu crias tellement fort que l'on n'entendit même pas la sirène de la Croix-Rouge. Depuis ce jour-là, toi, la Catherine, tu danses autour de moi et autour de mon lit, une danse macabre.
Depuis que l'accident a dévié le cours de ma vie et me priva de beaucoup de choses, je n'ai rien trouvé de plus naturel que de peindre, sans faire cas des jugements et des préjudices de quiconque, juste parce que je veux me faire plaisir à moi-même. Plusieurs vies ne souffraient pas pour que j'arrive à peindre et exprimer comme ce que je voudrais. Le deuxième accident que j'ai eu s'appelle Diego. Si dans le choc j'ai perdu ma virginité, avec lui, j'ai tout perdu. La décence, la honte et les coups de gueule. Mais c'est vrai que je ne peux pas vivre sans mon beau bébé. Lui, il m'appelle Chiquita, Niña Fisita. Lui ne peut vivre sans moi. Je te jure et te parjure que l'amour sans Diego n'est pas de l'amour. Je l'adore tout simplement. Même si parfois je l'haïs. Mais que tu peux comprendre de tout ça, toi qui n'as pas de cœur? Someday, tu viendras me chercher. Mais tu ne me trouveras pas. Diego, Dieguito, écoute-moi. Je veux te demander une grosse faveur, aussi grande que la pyramide du soleil. Si un de ces jours, si tu arrives morte poilue avec l'envie de m'amener au cimetière, je ne me porte pas d'attention. Je ne serai pas là. Je serai à Paris en train d'exposer mis quadrinches. À Paris. El pinchissimo Paris. Ou bien raconte-moi qu'elle est partie prendre une Coca-Cola avec la Statue de la Liberté. Diego, ne dis pas à la Calaca Flaca que je l'ai attendue depuis des années. Ne lui dis pas qu'à chaque jour, je ne remercie que d'être en vie. Hein, Dieguito? Please. Dis-lui n'importe quel mensonge. Et s'il a poilu, faites des siens. Eh bien, prends-lui un violon.